Ingvar, það er erfitt að keppa við 17 þriggjastega körfur og er það ekki einfaldlega munurinn á liðunum í dag? Jú, það hittu náttúrulega alveg ótrúlega og voru með kringu 50% nýtingu í þriggjastega skotum. Við heldum í við þær í fyrirháleik, en hérna, þriði leikluti var erfið fyrir okkur. Þið voru í svæðisvörn allan tíman, þið hefur ákvaðið að halda ykkur við það, heldur að það hafi verið dýrkeypt? Við prófum aðra mannvörð líka, við prófum 30 svæði. Við settum í aðra mann og það skelltu strax tveimur þristum. Það voru inni bara hitta ótrúlega og við voru kannski ekki nógu aggressívar, hvort sem var í aðra mann eða svæðisvörn. Framan af þá gekk þetta mjög vel, ég meina þið voru með fráköstinn á ykkar snærum og voru að keyra svolítið upp hraðan. Þetta leit allt í lagi út svona lengi. Þetta leit mjög vel út, þar alveg fram í hálfleik. Og við vorum inn í leiknum munið tveimur stigum og við vorum að taka fleiri fráköstum þær og spila bara nokkuð vel. Svo dettur hausinn aðeins við þessi þriggjastaskot í þriðja leikluta og við erum kannski svolítið lengi að ná okkur tilbaka. Og hérna, þær komast bara lagið og skjóta náttúrulega lýjilega vel í þessum leik. Á svona hraðmóti þá má víst ekki dvelja of lengi við hlutina. Það eru Danir á morgun. Íslenska liði búið að vinna tvo leiki og tapa tveimur. Hver er svona skömmusti leik, svona, hvað sem er, tína pælinga varandi í Danaleikin? Danaleikum eru mjög erfur. Danirnir eru sennilega yfir betri enn Svíarnir. En hérna, ef við náum upp heilum leik eins og við gerðum í fyrirhálfleik núna, þá er alltaf séns. Og það er stefnan að spila fullan krafti fjóra leikhluta á morgun.